Be the champions, die Meister, die Besten, wenn Gott sie gibt.